Hello Web Song jotono sari kaham wanchugo norok jotono kaham no tongbai nai nai gen norok tini thumbnail kaham kai no nugoi mankhana ang bo kokno sanane nai Web Song miawo ang o video rimani norok nugoi mankhana je nai borok nugoi mankhana je ang abo direct tipra motha borok nobo ang direct blame khaya je borok scam khayoi thokayoi tlang tong khaya nai চাকরি যে 120 জন আতলাঙ্গ হেন মানে ফিয়াবা যদি আঙ্গো ভিডিও তামসা যদি আবহাই স্ক্যাম ন খলাই তংখা হেনকে আবো সিকলারক বাই বেলাই ন চায়া খলাই তংখা হেনা আং সাকা সিকলারক মানে ব সিকলারক ব মথা খলাইনাই ফানো উংথুং বিজেপি খলাইনাই উংথুং সিপিএম খলাইনাই উংথুং কংগ্রেস খলাইনাই থুং এনি নিনি মথা খাইনাই অখে সিকলা করে দিবা যদি আবহাই ঠকাই scam khlai tongkhanke abo belai chaya hena ang saka do abono tuyoi miao ani whatsapp group bo baksa bor kubangma ano sajak yangkha nung tahani sanani musuk nung batparsi nung BJP si ano kubangma borok abaike hunka kubangma borok hunka তিনি আং সানানো মুসুঙ্গো আনি খাজানি দাখুকতে বুকুক সংনো তিনি নাইদি থকাই মানে থকাই আং সায়াকো যে টিটি এডিসি গভর্নমেন্ট থকাই খালাইকা হেনাই যদি যে সোশ্যাল মিডিয়াও আসো আং সিমিয়া গোবাংবা হাজার হাজার ভাইরাল উংজাক আবো যদি কুবুই উঙ্গই তংখা হিংকে আবো স্টেপ বেলাই চাইয়া বেলাই হামিয়া যদি কুবুই নঙ্গই তংখা হিংকে গোবাংবা বরকনি খাবাইকে হিংকে Chini na lo sungnai chini ti prasani lo sungnai haise chini bobagrani laji mung janai aboni baga ang okok sao abo clear khai janai pheba bobagra clear khai mane nuka abo hullo toni jaknai abo kono problem unglak abono tuyo wana thai kurei chini MLA ronji sarbo okok no saka tini angasu kok sana thanglia plus ang tabuk obono sana musungo norok je ano BJP si musuk si hinai ang o takuk mung tamo bini mung arotomo Somir de Borma hinai dong khoroksa ang chini Somir takuk no ang sana musungo nungbo khoroksa dofana hamjaknai borok no ongkhana hina wansugo nungbo khoroksa bobagra no hamjaknai borok no ongkhana hina wansugo phiaba nung omhai sanani sekang ang sei sumen de bormano nung BJP musuk hingka ang obok kono tension kurui ani khawo nono tuyo ani kono mungsa hamya wansung mong kurui pheba sei sumen de borma tini o channel ni through te no video sanamte tipra sarok ni kok sate no ang 2 bosor kuto lai suoi case ma sawoi kuto tam hinbono thangoi ukil romboi maso 2 বার 1 বার খা থাঙ্গই 2 বছর ni yagolosi case bo paikha plus o 2026 ni TTADC election 9 halhali ashram bari chini borom grang sar Prosmit Deborma jodi hari oi thanga hinke 9 halhali ashram bari ni poila norok anono bojak mane social media nukham norok anono hospital poila klaijak nukham tini sei ব্যক্তি borok joak arak nungoi ani nok tola phaioi angkaijak mani bo bisi balu yakho tini ang dorong no sao ani nok tola phaioi humki domki roi thango 17 tarik go hingkenke koplai ngoi phaikengke bihik no borom phranai bonobo bukur khoknai abhai domki humki anthani daily phayu election chika nungje ano sawo BJP hinai nungje ano hino musuk hinai abonin bukhani shanti nung joli khana nung saka paika pheba sei sumen de borma amahya nung ngoi man khana ani channel katal 2 বছর ni simino ang channel chalu goi dongo
nung ani video nara nai saimiya ani video poila ni singi paithak jora jodi nung nukha naikha hingke ang sabo ang bo koksa tamo koksa norok jesa wano humki dumki riwoi nini channel kuno surungthai kurui ungoi mano nin thani kuno surungthai kurui ang kebono furungnani hinoi ang channel khulugya suja kok ang ani bukhani kok ang sanani musungo ang netaya ekmatro ano neta hinoi bui bunani hiya ekmatro ang o YouTube channel kok samani bagoisi borok ano joli jago ano bunani ani bihingno romfrenani ani bukor khugnani oboni bagoisi ang o 2 bosor case bo masago nor buji khara ekmatro o ti prasar ni kok samani bagai ti prasani kok samani bagai ani te kuno majra kuri haise ang neta angoi kuno borokna thango buprai rimani bo kurui kuno khorokcha borok ni thokai chamani bo kurui kuno khorokcha borok no facility riya amhai ban thani kurui o power rok na thani kuno kurui ang ekmatro YouTube kok sawo ti prasa dofani bagai kok sawo ani bobagrano ang hamjago chini bobagrano chung jotona hamjago chini bobagrano against kok samani nukha hingke bui saya pano norok saya pano angkha ani bukhani kok o YouTube ang share khayo ang obo phurungnani hine ko ang kebono video sanam boy ang phurung tongya an thani norokno phurungnani moto an thani okat bukurui bas ang ani bukhani kok saw amusukchi te baksa borok domki riu tamo bobagrani febar kok sa sawoi o borok onek kuchu kotorungoi tongo osuste channel hairok na no baksa domki riu actually ang kuno kotor ungnani bagai phaya kuno bobagrano ani channel torinan bagai simang bobagrani kok sawo abo baya do abo baya ang bobagran hamjago an bobagrani againcho nungphano kok sakangke nin bagawa ang kok sanai an bobagrani againcho bo MLA ngoi tongthung bo MP ngoi tongthung bo minister ngoi tongthung ang joten bagan kok saw an video check khainai di ang sanai ang kuno ekta borokno bumani koroi tokmani koroi ang 2 bosor case macho hingke ang tamo saya tongnai ang norok chawo khali bobagrani febar kok saw hingke saboni kok sanai ba ang ani bobagrani bagan an bobagran bagan jan di dong haise an bobagran ti praso dofani bagan jan di dong haise hingke ang ani bobagrani kok no ang sanai ani ti prasarok bo position kalaija ko bang sawai mano haise ani ti prasarok tamungoi tong tabuk tripura hastewo oba ang sawai mano haise ani ti prasani kok saya kang wansani kok da sanai ani bobagrani febani kok saya hingke ang wansani febani kok da sanai noron dugoin mangna Agartala bo Abhinagar bridge gana ni ti prasarong tabuk smart city sanamnani hinoi mung kaisa karioi notification rijak je jagani nok huk joto nordi aro sabo tongkai nini ti prasa tongo abono tuyoi nor khadasa abono tuyoi norok mokolni muktri kada klai tini bo system khai aro ti prasarok no je aro ti prasaro oste 10-15 family ngoi tongmani o family no borok nugoi o nukhungno nugoi borok ni mokolo musu jora tu chor habjak norok sawai da mana bokhai borok obo 3 salchani planning ya bo haise borok ni bo bosor planning khlaijak je o jagani ti prasarok no bahai khlai nornani je noroi borok ni wanju asurinani tini smart city borok ni phaikaba tini Agartala asu sohor kotoma kubangma jaga ayang parni phaine borok burung tongo piaba o ayang jaga rokno safety khlaio tini je jaga ti prasarok tongo o jaga borok ni smart city sanamna hine phaikaba abono tui khe norok khorang latisa abono tui khe norok kokda salaika abono tui khe norok kebono dhomki humki rida manka ano rimani hai kebo dhomki humki rida manka norok rimaya ko ang khati prasa aboni bago nora anoka homki domki relai dong na wacha bo boro norok khai ti prasani kok samani na norok jaga gya jendini o channel faltu
কোনো কামো চুगिया angoi mano nini thani ang ani thani kebo surungdi hinai ba ang kebo no saya ko haije ang ani bukhani kok ang saisung bukhao chak yang ke ang youtube o phaisao কয়েকজনা মাসা মুসু ফানো খরচা খরংনি ফানো ani video le kurungnai tongo borok ano giyan diu haise okra chakra norok hai dom kiriya o okra chakra ro giyan diu sumen haisi comment box pore nai di norok busuk kaham giyani ano kok comment ni bising tu sao gyang kha ba sao haisi tebo kok sanani ang hai ni bagai sao ang kya bone nosto khlainen bagai kok saya kya bo nostong thu o kok saya je borok chini bubagra no phang homki domki hamya khuk sitrabai sawai tongo reboti mohan tripura songhai bororok bipin hai bororok abono nugo siringai tongmanai deno je ano domki ni nang borong no sanam nusungo tabu norok siringai tongai daman nini tiprasa do fano homki sumki ruoi tongo abono nugo norok siringai tong daman norok tongmangkai norok tongoi tongde angle tongmaya tini tiprasa neta kubangma tongo Tripura wa BJP government o government ni bisingo tiprasa neta kubangma tongo Janojati Morcha ni neta rok tini Agartala o je Abhinagar bridge gana o je tiprasa rokni nok thai subai jaknani kono quarter thikana kore jaga thikana kore borono notice o mic bai saklai tongo abono tuyo o tiprasa rok kok theja sara saro abono tuyo o tiprasa rok government bai salaigana borono mai ব্যবস্থা claimari nai tabo hotat ke bahigil kutul man nai baksa loan nawe nok tangmani loan si suoi maya ko nok si complete ungya ko o jaga rokno o nok rokno subai chung boro thangoi tongnai boro thangoi tongnai abo o tiprasa mantri neta rok thangoi kono samani norok nuda nukha abono khai norok tamo kok sawai maya o tini ang kok samani khai norok tamo ni bagai dhomki somki anori thamni bagai tini norok domki roi tongo norok hai borok hajar tongo ano bunani musungoi tongnai o dora sawai daman nung domki roi tongdi homki roi tongdi ani o kok samani nole norok muthang mangla khaise ang o YouTube channel ni through te ekbar bojago hospital o kalai kha norok sawai daman nuda nukha dongor TV sarang jati kaham khe check khlaina di news norok nuknai ang bojago hospital o botok klaijak sabo buwa no BJP ro lama kasoi bumani burung joak nglai tongo ang ba market ni phayo ano lama atki oi bumani norong nuda nukha bo aba nungano BJP nai sawai tongo tabo actually nungani channel ko talungnai takuk nungani channel ko talungnai nai di nugano news channel ko check khainai dang hospital bojago khana botok klaijak Faikable kubangma borok o jorabo police faika tamo faika nai di nuk nai abon bagai no ang kemoni chaya mane je o video o ang kemoni chaya nu government TTADC government jodi abhai khogoi samung tangoi tongkhankhe abo chaya ang o koki sana thango borok khlai kya hin saya ko ang khlai tongkhai hinai si sao khlai tongkha baike chanai ba nung party ni kok saya ang nung je kono khlai tongdi nini nok ni borok no mang nung sai kano riwi tongkhai bo kok da tongno ba o dangno ba kono interview sara advertisement sara jodi amaki chakri naoi tongkhankhe abo nungkha chada chajak ba sale nini motha khlai tongnai nini tipra motha khlai tongnai chini palne bisingo ka o chakri manani jogyota borok kore diba Yodok siklarok yago degree nawe asukjak nogo kono chakri maya borkha boro thangnai ba hingke jodiobo thik ungoi tongkhankhe personal select khai khano chakri lai tongkha bo kaham kok diba obo jate bubagrani mung botnam tang thung bubagrani mukhang ta sogjak thung nung yang TTADC government jodi garbor khlai phana bubagrani mung no hamyang nai haise bubagrani mung hamya hingke nung motha khlai tongphano chungkhain angkhai sirge tongla khaise ang sanai haise nung motha moto jesapan khlai tongde main khai chungchini bubagra chin matai hai bujidi
nung bul khlai ke buba garan kopalo thangklayo nung chaya sakang ke buba garan kopalo thangklayo chung nukha election movement to kubangma walai bulai tok lai mani saboni kopalo thang buba garan kopalo thango buba gara da dagi ba bulai di tok lai di hinai dagi able bipin de borma bhage sawi dong khandoro nukhana buba garan no sil chawai omata thancha amota ama hai hinai buba gara dagi khana budi hinai tok di hinai এই abo nung jesa khlai ke buba garan kopalo thana heji aboni bagang sawo abhai tang thung ta khlai thung abo ungoi tongkhang ke abo no clear khlai thung abo sang saram tang ya ang abo paithaga abo no kok sanai norok ni o dhomki humki rimani abo bad deri ang dong ni dhomki humki no bang kiriya ang jate kobi kok saw ang jodi ti prasani kok sawoi norok ano buoi buthar pai khengke abo ani nukung ni bagai te bisi kaham haisi ei sumen de borma agi kathang tongpru sahabo chayabo bini bukhani kok share khaimani bono joli jagoi borok duskriti rok buoi khana buthar paikha ani mung kaisale tongano ano asuno buoi buthana ni muchung khangke butharoi norok santi mangkhangke buthar pai jano ano nain halhali asram bareo phaigana malayo ano te kuno jaga naitungna nang yang boroni ingkha tamong khainai aro phaigana norok hamga buthar manai ano ang bo somoy nok ni okhor bo somoy nok ni kutu bufru nogo hapai abor bebang norok ai bithabai tonde norok manai kalaisi gabono khale hamyang kha kisi san jaga atu hingkai kok sai tongmani phantai kok sajaglak saimanglak haisi ga obukhung ni ulta kok khana damusung ni norok men kha bose yante bisi kok sana thanglia hambai babsong aro kubangma borok norok domki rinai tongphano ani o video ni bisingo an video bai kurungnai okra chakra ang belai hambai mario chini khumulung elaka ni okra chakra rokno chini BSF khlai tongnai jawan ang bono salute khayo sob সময় ang bai contact tongo ani WhatsApp number o ang bai kok sawo te aroni teacher khlai tongnai government job khlai tongnai okra chakra rok kubangma giani norok ano riwo বিশেষ করে খুমুলুং এলাকানি kubangma okra rokno hambai mariwo haise norok ngoi tongmani baga boi kurung yafano boi domki humki roi tongphano norokle ano kaham kok phurungo haise kaham wan sumung ano riwo haise an baga norona hambai tini khali khumulung simia do jo to okra chakra no riwo haipano borkha personally ang bai WhatsApp o contact tongo ba nga ang borno tui ang kuno dina ba hambai ya farjagya awan baga ang paithaga borno ang hambai ya farka haise norok ano sugyani gian ano riwoi tongmani bagai ngente bisi kok sana thanglia hambai babsom malai na norok bai next video norok ngoi tongdi